Pertama persoalan, Pak Ustaz. Baru-baru ini banyak kejadian orang kafir dari negara asing menghina Islam, antara lain dengan membakar ayat-ayat Quran di khalayak ramai, memijak-mijak ayat Al-Quran, dan seolah-olah mendapat restu dari kerajaan berkenaan karena dia dilindungi. Sedangkan negara berkenaan banyak produk yang kita import dari negara berkenaan. Lalu ada beberapa ustaz yang menganjurkan supaya kita boikot produk dari negara berkenaan. Pertanyaannya, bolehkah Pak Ustaz? Bukankah itu bermakna kita telah menjejaskan nasib pekerja-pekerja dari syarikat berkenaan yang terdiri daripada orang Islam? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kalau pertanyaannya itu ditanya, boleh atau tidak kita boikot? Jawaban singkatnya, boleh. Jika kita justru biarkan, tidak tegur, tidak buat kritikan seperti itu, barangkali mereka akan buat lebih daripada itu. Barangkali Al-Quran yang sangat suci karena kalamullah itu, mereka kencingi, mereka campakkan pada tempat-tempat najis, barangkali. Oleh sebab itu, Islam adalah satu agama yang adil. Bila mereka buat seperti itu, kita boleh balas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah buat seperti itu. Siapa yang terlalu degil Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah tidak jawab salamnya. Nabi palingkan muka biar dia terasa kebencian Nabi, padahal menjawab salam itu wajib. Memang ada perintah dalam agama supaya kita balas kejahatan orang dengan kebaikan. Betul? Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Tapi dalam hal ini kita kena ingat, walaupun kemaafan itu baik, ada yang dinamakan dengan kemaafan yang tercela. Sebagaimana pendapat daripada Syekh Al-Maraghi dalam kitabnya Tafsir Al-Maraghi. Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi, salah seorang ulama terkenal dari Mesir, berkata, kemaafan ada dua jenis. Ada namanya afun mamduh, kemaafan yang terpuji. Dan yang kedua, afun mazmum, kemaafan yang tercela. Bila kemaafan itu terpuji, bila kita maafkan, lalu orang yang berbuat salah itu insaf, lalu tobat, dan tidak ulang lagi. Bila kemaafan itu
tergolong kemaafan yang tercela, Pak Ustaz. Bila orang berbuat jahat terhadap diri kita, berbuat jahat terhadap agama kita, lalu kita umat Islam kerjanya memaafkan saja, sehingga orang yang berbuat jahat itu semakin berani untuk melakukan kejahatan-kejahatan berikutnya. Nah, andai kata seperti itu terjadi, kita maaf saja. Itu namanya kemaafan yang tercela. Macam itulah apa yang Ustaz ingin katakan. Apabila perbuatan orang-orang kafir itu kita biarkan membuat mereka semakin berani, maka kita perlu balas. Bukan dengan membakar kitab suci mereka, no. Balasan itu bermacam-macam. Produk yang datang dari negara tersebut yang melindungi rakyatnya menghina Islam, kita boikot saja. Tapi tidakkah itu akan menjejaskan pekerja-pekerja yang bekerja di syarikat berkenaan sehingga mereka dibuang kerja? Nah, bila sampai ke peringkat itu, kita kena ingat ada satu kaedah. Irtikabu akhafid dararain. Bila awak dilema dalam menghadapi sesuatu situasi, istilah orang tua-tua, makan salah, luah pun salah. Telan salah, tidak makan salah. Itu kan namanya dilema, serba salah. Tidak diboikot membuat mereka menjadi makin berani menghina Islam. Bila diboikot, maka ada beberapa pekerja dalam syarikat itu dibuang kerja, khasnya yang beragama Islam. Bandingkan mana yang lebih ringan. Ringankah membenarkan mereka menghina terus agama Islam? Atau yang ringan itu, biarlah hanya beberapa orang saja, hatta ribuan orang, kan boleh cari kerja lain. Itu maknanya lebih ringan. Walaupun pekerja-pekerja Muslim itu dibuang, itu adalah darurat atau bahaya yang ringan berbanding membiarkan mereka terus menghina Islam. Itu jawaban Ustaz secara ringkas. Yang kedua, Pak Ustaz, saya buka warung kecil dan ajak kawan untuk join dengan saya membuka warung kecil. Kami buka warung itu sempena bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Untuk memberi makanan atau juadah kepada anak yatim, kepada masjid, kepada surau, markas tahfiz, supaya mereka dapat berbuka dengan sempurna. Bukan hanya Ramadan, juga mereka yang buat puasa Sya'ban, Senin Kamis, juga mereka yang berpuasa hari-hari putih. Kami akan supply. Tentu saja bila tujuan demikian barangkali, kami bersedia menerima derma orang lain, infak orang lain, untuk sama-sama dapat pahala. Bila itu tujuan kami. Apakah kami termasuk ke dalam golongan orang-orang yang telah tunggang agama?
guna agama untuk mendapat keuntungan pribadi. Hadirin dan hadirat, usaha-usaha puan join dengan kawan-kawan ingin membantu, itu adalah satu usaha untuk anak yatim, tahfiz, dan orang-orang yang berpuasa. Itu tidak termasuk di dalam kelompok orang yang tunggang agama untuk kepentingan diri, bukan. Bagi pandangan Ustaz, itu adalah justru suatu inisiatif yang terpuji. Idea yang terpuji. Bukan saja kita berbuat demikian, kita pelawa orang lain untuk sama-sama infak. Bukan untuk kepentingan kita. Sebagaimana Ustaz beri peluang untuk infak untuk Mafaza Islamic Boarding School, buat masjid, bukan untuk kepentingan pribadi Ustaz. Itu sebabnya orang-orang yang faham selalu komen, terima kasih Pak Ustaz kerana beri kami peluang untuk sama-sama menyumbang. Mudahan ibu bapa kami juga dapat ganjaran pahala dari sisi Allah. Macam itu. Boleh dan teruskan. Ingat, innamal a'malu binniyat. Allah menilai manusia berdasarkan niat. Yang penting ikhlaskan niat. Yang terakhir, yang ketiga, Pak Ustaz, siapakah orang yang layak terima zakat? Boleh tak zakat itu kami beri kepada orang yang akan pergi haji dan umrah? Pertanyaannya, boleh tak kami keluarkan zakat kepada orang yang akan haji dan umrah? Begitu juga kepada pekerja-pekerja pembersih Masjidil Haram atau pengedar air Zam-Zam, kami keluarkan zakat. Jawabnya tidak boleh. Kalau atas dasar itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin, hingga akhir ayat. Zakat itu berhak diterima oleh 8 asnaf. Fakir, miskin, mu'allaf, amil, pengumpul zakat, ibnu sabil, orang yang dalam perjalanan, keputusan biaya, fi sabilillah, membuat masjid, membuat rumah anak yatim, dan lain-lain. Dan kepada orang yang banyak hutang, keliling pinggang. 8 golongan yang layak. Orang yang akan pergi haji dan umrah tidak layak menerima zakat, sebab haji dan umrah diwajibkan ke atas yang mampu. Kalau hanya kita ingin bantu orang yang tak mampu, boleh, tapi bukan dari duit zakat. Sebab mereka tidak termasuk ke dalam 8 asnaf tadi. Tidak bagi kepada pembersih-pembersih Masjidil Haram, pengedar air Zam-Zam. Kadang-kadang dibolehkan hanya karena mereka miskin. Hanya karena atas dasar mereka fakir. Bukan atas dasar pekerjaannya itu. Yang mesti dapat dibezakan. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Sekali lagi Ustaz ingin umumkan bahawa hari ini adalah hari terakhir kelas kita